başkası anlamaz. Uzaklaşırken yavaş yavaş tat vermiyor hiçbir savaş. Yetmiyor bak ne söz ne saz, beni senden başkası anlamaz. Sana bir şarkı daha yolluyorum. Delicesine bir rüzgar esiyor yine. Kavruldum senin eline, savruldum beni kurtar. Delicesine insanlar gemilerimi hep durdurdu, derinlerimi hep doldurdu, beni kurtar. Bekle bekle erecek miyiz? Birden gerçeği görecek miyiz? Yetmiyor bak ne söz ne saz, beni senden başkası anlamaz. Uzaklaşırken yavaş yavaş tat vermiyor hiçbir savaş. Yetmiyor bak ne söz ne saz, beni senden başkası anlamaz. Bekle bekle erecek miyiz? Birden gerçeği görecek miyiz? Yetmiyor bak ne söz ne saz, beni senden başkası anlamaz. Uzaklaşırken yavaş yavaş tat vermiyor hiçbir savaş. Yetmiyor bak ne söz ne saz, beni senden başkası anlamaz. Ne söz ne saz. Hoş geldin. Nasılsın? Biraz sarhoşum galiba. Korkmalı mıyım? Hayır. Ne içersin? Ne içiyorsan. Süper. Biliyor musun büyük buluşma gerçekleşiyor. Haberin var mı? Büyük buluşma neymiş ya? Senin Murat'la Yasemin. Aa! Olmuş mu o iş? Maalesef. İlginç. Sağ ol. Otursana. Rahatına bak. Evet. Afiyet olsun. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama bilemedim. Söyle. Annemler seni yemeğe çağırıyor. Biliyorum saçma. Teşekkür etmek için. Olur. Yarın akşam. Olur olur. Gelmek zorunda değilsin. Olur olur, ilginç. Yani keyifli bir olur. Yani zevk benim için. Sağ ol. Okey.
Teşekkür ederim. Bugün yanımda olduğun için. Yani sen olmasaydın ben belki de bir şey olsa yetiştiremezdim. Düşünmek istemiyorum. Yani çok kötü şeyler olabilirdi. Kim olsa aynı şey yapardı. Önemli değil yani. Senin gibi yapmazdı. Sağ ol tekrar. Ben kalksam iyi olacak. Kalkmasan Çok işim var. Leyla artık dayanamıyorum ben buna. Ne? Buna Anlamıyorum. anlamayacak bir şey yok. Buna, bu kaçışlarına, bu oyunun bir yerde sonlanması lazım gerçekten. Oyun mu oynuyoruz? Leyla yapma. Bu lafları değiştirmelerin, bu ufak ufak kaçışların farkında olmadın mı sanıyorsun? Görmüyor muyum? Ha? Benim sana ihtiyacım var. Beni sevmene ihtiyacım var. Seni sevmeye ihtiyacım var. Tamam? Bence sen biraz fazla içtin. Ondan bunu sonra konuşuruz. Bakar mısın? Aşığım ben sana. Anladın mı? Aşığım ben sana. Aşık oldum. Tutuldum ben sana. Kör müsün, bunu görmeyeceksin? Görmeyecek kadar kör değilim Kenan. Kenan durman lazım gerçekten. Niye? Yapamayız. Biz birlikte olamayız. Niye? Sensin çünkü. Kenan, Kenan Öztürk'sün sen. Ünlü olmam sorun. Sadece bu değil. Bizi görürlerse ne olur, ne derler? İyi yapmışlarlar. Saçmalama. Kenan arkamdan konuşurlar. Leyla savcıya bak. Başsavcı vekilin oğlunu tavlamış. Terfi alacak derler. Leyla saçma. Yapamam. Ya baban ne der? Baban ne der? Düşündün mü? Kimin umurunda baba? Benim umurumda. Kenan benim umurumda. O geçti baktı. Saçmalama. Ben bu mesleği yapmak için savaş verdim. Ben de savaş veriyorum. Ben de savaş veriyorum senin için. Yapmıyor muyum? Ne yapayım istersin? Ailemi reddedeyim mi? Ha? Yapabilir miyim bunu sence? İşimi reddedeyim. Ha? Yapabilir miyim bunu sence? Biliyorum haklısın. Çok haklısın. Ama seviyorum seni. Buraya geldiğimde ne yapıyorum biliyor musun Ek? Sen evde misin diye kontrol etmek için bu geri zekalı başladı senin ışıklarına bakıyorum. Yanıksa evdedir diye. Bu çok saçma değil mi? Manyakça değil mi bu? Arkadaşlarımı görmüyorum ben. Ailemi görmüyorum senin için. Gitmem lazım. Bir durur musun? Bir dur bir. Gitme. Sen beni sevmiyor olabilir misin? Konu bu değil. Konu bu değil. Konu bu değil. Seni seviyorum de o zaman. Seni seviyorum de.
Konu bu değil Kenan. Ya söylesene, bakar mısın be? Söyleyecek bir şey yok. Sadece söyle gitsin o zaman. Söyle, sadece duymuş olayım. Söyle. Seni seviyorum de. De. Ben söylemem gereken her şeyi söyledim Kenan. Söyleyecek bir şey yok. Üstüme gelme, yok. Sabah bana gelir misin? Leyla'cığım. Ne oldu sana? Geç içeri anlatacağım. İyi misin? Geç. Güzelim. İyiyim, iyiyim. Gel. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilemedim. Yasemin o kadar samimi, o kadar içtendi ki sana ihtiyacım var dedi. Güzelim benim. Sen ne dedin? Yokuş yaptın tabii. Başka şansım mı var? Vardır belki. Yok. Yok. Kimse anlamıyor, yok. Gerçekten başka şansım yok Yasemin. O ne yaptı? Ne bileyim ben. Sana bir şey soracağım. Bana ne olur artık dürüstçe cevap ver. Seviyorum. Evet.
Bunu biliyor olman bile o kadar güzel bir şey ki. Nefret ediyorum bu histen. Biliyorum. Biliyorum canım benim. Merak etme, öyle hiç kalbinin sesini dinle falan demeyeceğim. Yani mantıklı hareket etmek istediğini çok iyi anlıyorum çünkü. Gerçekten başka şansım yok. Canım benim. Ben hep senin yanındayım. Çok iyi anlıyorum seni Leyla. Tamam. Seninle konuşmasaydım çok dayanamayacaktım. Tabii ki konuşacaksın. Tabii ki. Ne yapmak istiyorsun? İstersen bağır, çağır. Ne bileyim, yık ortalığı. Ama sakın içine atma bak. Sen içine attıkça her yerinde yaralar çıkıyor çünkü. Of, bir de annemlere gelecek bu akşam yemeğe. Ne? Biliyorum, çok saçma. Ne yapacağım ben? Hay Allah ya. Seni hiç böyle dertli görmemiştim ama. Ben de öyle çok hatırlamıyorum. Sana bir soru soracağım. Sor. Leyla'ya aşık oldun değil mi? Çok belli oluyor. Güzel kız. Çok güzel kız. Kimse de bir şey diyemez yani. Güzel kız. Da tek olayımız güzelliği değil tabii ki yani. Ne peki? Bilmem. Ya bilsem aşık olmazdım herhalde. Sen bayağı ciddisin be. Ha? Ciddisin. Yani çok acayip abi. Yani şeyi çok acayip. Yani onunla tanıştığımdan ta ki şu ana kadar. Böyle sürekli bütün o süreci gözümün önünden geçiriyorum. Gerizekalı gibi. Acayip değil mi abi? Çok iyi be. Leyla ne düşünüyor? O da aşık oldu. O da mı aşık oldu? Çok iyi abi o zaman. Sorun ne? Aşık olmamız. Yani tam olarak sorun ne? Aşık olmamamız gerektiği. Ha. Evet ya. Anladım. Evet. Zor. Ya benim de dün kızla yani gibi geçti abi ya. Ne yaptın? Otele çağırdın değil mi kızı? Ya yok be. Yani konu oraya bile gelmedi. Kız içimden geçti, fenaydı. Küfür etmek sana yakışıyor ya. Ha beni rahatlatır ya küfür. Severim. Sen de dene arada bir iyidir yani. Canlı yayında küfür ediyormuşuz değil mi? Evet sayın seyirciler. Dün 3 kişi öldürdü. Emniyetin yaptığı operasyonla hap satan yakalandı. Soğuğunu da, kışını da, Sibirya defol git. Of. Yapalım bunu be. Ha yapalım. Murat hemen yarın yapalım Murat. Peki Leyla ne diyor? Ne diyecek oğlum yani imkansız diyor. Ne diyecek? Haklı olabilir. Haklı mı haksız mı sence? Yani haklı haksız diye bir şey yok abi. Yani ilgilendiğim şey o değil. Leyla'yı istiyorum ben. Bu aşk çok berbat bir şey ya. Ay Murat bir şey söyleyeceğim. Bana kızma ama yani aşkın böyle bu imkansız falan filan laflar büyük büyük. Nereden biliyorsun abi bunu? Ha? Yani sen nereden biliyorsun bunu? Bir filmde gördüm. Ya, Allah Allah ya. Hadi kalk. Hadi kalk biraz kafa dağıtalım. Kalk. Ben çok içtim abi sağ ol. Tamam olsun hadi kalk hadi kalk. İçmeyeceğim. Ya kalk hadi kalk. İyi, Biraz dolanalım. Peki et. Bir şey söyleyeceğim. Ha. Ne oldu? Bayağı içimden geçti diyorsun ha. Abi bak o Yasemin bana büyük aşık olacak oğlum. Ne büyük kadar aşık güzel olacak. planlarım var. Sen kardeşini biliyorsun. Kendime anlatmama gerek yok.